Pawrluv aqmyan khawf laqkhaq caer nya-eu. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov ngar aqmaer ghoeq zeuguq yawzeu baw duidui lafkhoer heugar ya haw-awr ya narhaq luf yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de arlawq. Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu ghaqkhaer Pawrluv, aqjeq mirnae Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan ngae, Miqyaer-euq gar mr ngae, shaq-eu zanq-anr jeq ghawqmya jeq yatanq puq-eu khawfni, aqjeq aqjov-aer laqkhaq caer caer Miqyaer-euq gar mrnya-euq nga laer, aqduimaf kharcuiv-eu nyiq kawv byanni tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar ma de arlawq. Pirlirpiv deuvma 4 yawnyir 10 lafkhoer Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq heulof-aer aertaq-euq mae de arlawq. Nymq-mr khawf nawmaf ngaq-anr noeqkeuv laf-euq mirnae, ngar Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer laqkhaq caer duidui mir-a. Dzeurlaf ngae nawmaf ngaq-anr noeqkeuv luf-eu khawf, ngaq-anr cawba laf-eu garma maqdanr-a siq laer heulof-aer bof-anr taq-euq mae arlawq. Aqduimaf yaerbof yaerdawq heu tsanr baenae hawngae tiqjawr, aqjeq mirnae ghaqkhaer Pawrluv Miqyaer-euq gar mr ngae laqkhaq caer caer mrnya-euq nga laer ya aer-eu taf nar arlawq, ardanq bae-eu jeq-aq, Yeqsur Kali-anr nuikhanr shir-eu mirnae laqkhaq caer caer Miqyaer-euq gar mrnya-euq gar mawrlar-eu mae arlawq. Ghaqkhaer Pawrluv, ngar Yeqsur Kali-euq lafkhoer laqkhaq caer duidui mir-a laer aer-eu khoer-aq, ngar-aq Sanqpaq Yeqsur-anr baenae nuikhanr shir duidui mir-a laer aermawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqdui tsawrhaqzaq laqkhaq caer nya-eu heu-aq, aqdui nae za-eu jeq-anr, aqdui jav-eu jeq-anr baenae nuikhanr shir nya-eu tsawrhaq deuq pyeuf-eu mirnae laqkhaq caer nya-eu mae. Ngeur maqngeur. Ghaqkhaer Pawrluv Sanqpaq Yeqsur Kali-anr baenae nuikhanr shir nya-eu kharcuiv-eu nyiq kawv byanni yawduq bawni heulof-aer jav-eu mae lawr. Ardanq bae-eu kawv-aq, Miqyaer aqyawf-anr baenae cawba luf-awr, iqnan keuvni aqyawf-anr baenae zmqluf-eu mirnae, heu baqdanae ghaqkhaer Pawrluv laqkhaq caer nya-eu mae arlawq. Nawr hawr nae ngar Aqda Miqyaer iqnan keuvni zmqluf-eu mirnae, iqnan keuvni aqdui-anr cawba luf-eu mirnae, nuikhanr shir nya-eu tsawrhaq deuq pyeufluf ma lor. Ghaqkhaer Pawrluv Sanqpaq Yeqsur Kali-anr baenae nuikhanr shir-eu nyiq kawv tiqkawv arlawr. Pirlirpiv Kalizaq deuq ghaqkhaer Pawrluv-anr baenae noeqkeuv luf-eu mirnae laqkhaq caer nya-eu mae. Nawq-euq Kalizaq deuq nawq-anr noeqkeuv luf-awr nawq-anr baenae nuikhanr shir-euq baqdanae, aqduimaf khawfni ghaqkhaer Pawrluv lof-aer Sanqpaq Yeqsur Kali-anr baenae nuikhanr shir kar-eu laer ghaq caw bif mawf-awr nae kurcawq mawf-eu jeq pyeuf ma de arlawq. Hawr nae aqduimaf ghaqkhaer Pawrluv lof-aer Sanqpaq Yeqsur-anr baenae nuikhanr aqjox-aer shir nya nmr nar, Pirlirpiv deuvma 1 yawnyir 3 lafkhoer, ngar nawmaf-anr har noeqdov lar ngae, ngar ngaq-euq Miqyaer-anr jaceuq ma laer ghaqkhaer Pawrluv heulof-aer bofanr taq-euq mae arlawq. Ghaqkhaer Pawrluv aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur-eu lafkhoer nuikhanr shir nya tsawrhaq pyeufluf-eu nga laer nar, ghaqkhaer Pawrluv-aq Pirlirpiv Kalizaq-euq armur-euq yawmuiq jeq-anr taef-aer haw-eu mirnae nuikhanr shir nya-awr laqkhaq caer nya-eu gar mawrlar-eu mae arlawq. Kalizaq tiq mur-eu lafkhoer ghaq baqlar paq-aer ghae-eu, ghaq doer doer lar paq-aer ghae-eu garkawv ghawqmyani jav-eu mae. Aerkhawf, Kalizaq armur-eu lafkhoer laqkhaq caer lar paq-aer ghae-eu, Kalizaq armur ghaqkhav luf-eu aqgeujeq garkawv nga laer khawdov nya-awr nae, khoer-euq gharduq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq kar-eu. Khoernga, aqdui-anr laqkhaq bi caer lar-awr, Yeqsur Kali-anr nuikhanr shir-eu jeq bidov lar-eu garkawv deuq arlawq. Aqdui Miqyaer-euq gar mrluf-eu deuq, Kalizaq pyeufluf-eu deuq, Yeqsur Kali-anr baenae nuikhanr shir-eu tsawrhaq pyeuf-eu taf nar, Miqyaer-euq gar mrluf-eu maqaer, Kalizaq pyeufluf-eu maqaer, ghaqkhaer Pawrluv lof-aer laqkhaq caer caer Miqyaer-euq gar mrnya-eu Kalizaq deuq pyeuf taef-a laer ngaq-anr heulof-aer jan mir-a de arlawq. Ghaqkhaer Pawrluv Miqyaer-euq gar mrluf ngae tiqjawr laqkhaq caer caer aqjox-aer mrnya-euq nga, aqjox-aer daefnya-euq nga laer ya aer taf nar, Pirlirpiv deuvma 4 yawnyir 11 lafkhoer ghaqkhaer Pawrluv paraer-eu, ngar tiqjeq navluf-eu mirnae heulof-aer aer-eu maqngeur. Ngar aqgeujeq yatanq puq-eu khawf, khoer-euq lafkhoer nuikhanr shirni siqnya lar-euq ma laer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv Miqyaer-euq gar mrluf ngae, aqjeq mirnae laqkhaq caer nya-euq nga laer ya aer-eu nyiq kawv tiqkawv nar nga laer nga mae. Yawqha jav-eu jeq-anr baenae nuikhanr shir-eu mirnae laqkhaq caer nya-eu daefzir pyeuf-eu mae. Maqjav-eu jeq-anr taqhaw de arlawq. Yawqha jav-eu jeq-anr baenae haw-awr nae, yawqha pyeufluf javluf-eu jeq-anr baenae nuikhanr shir-awq. Yawqha maqjav jeq-anr haw-awq nar, ghaq doer doer lar-awr ghaq baq lar-awr nae, geufmawf-eu nuima anrlar-awr nae, myavnav nav-eu nuima khawf anrlar nya-eu mae. Yawqha jav-eu jeq-anr nuikhanr maqshir-eu baqdanae pyeuflar-euq garkawv deuq arlawq. Maqtaeq deuvma 5 yawnyir 26 lafkhoer, aqjox-aer yazaq yadawr gharduq khanq taqlanr, aqjox-aer yadm yaghaq gharduq khanq taqlanr laer heulof-aer bofanr taq-euq mae. Dzaqdzaq dawrdawr-eu navmaqtser poeqdzaeq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaqzaq-euq nuima mae. Lurkaf deuvma 12 yawnyir 15 lafkhoer, pyur-anr maerjuir taqjuir, pyur-euq baqdanae yawdaef yadaef-eu maqngeur-a laer par bofanr taq-euq mae nar, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, pyur shuir-eu navmaqtser poeq-aq, tsawrhaqzaq-euq nuima pyeuf-eu mae. Ngeur maqngeur. Ghaqkhaer Pawrluv Sanqpaq Miqyaer-euq gar mrluf ngae, aqjeq ghae laqkhaq caer caer yawdaef daefnya-euq nga laer aertaq nar, ardanq bae-eu jeq-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr nuikhanr shir-eu baqdanae laqkhaq caer caer yawdaef daefnya-euq gar mawrlar-eu mae. Nyiq kawv tiqkawv-aq, yawqha jav-eu jeq-anr baenae nuikhanr shir-eu mirnae laqkhaq caer caer yawdaef daefnya-euq gar mawrlar-eu mae. Iqnan yagaq-eu garkawv heu nyiq kawv-aq arlawq, Miqyaer-euq gar mrzaq-anr taef-aer taf-eu maqngeur-a. Aqdui Kalizaq pyeufluf-awr yawdaef daefluf-eu Kalizaq deuq-anr khawfni taf-eu garkawv mae laer heulof-aer kurcawq mawf mir-a de arlawq. Yagaq-awr ya narhaq luf yawqghaq navluf khoertav, Aqda Miqyaer jawrgar jav laqkhaq caer nuisar of jeq za luf laer heulof-aer arsaq saq ma de arlawq.